Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Manolah sagalo angku-angku, niniak mamak, nan gadang basa batuah, cadiak pandai dalam nagari, sarato dunsanak kasadoanyo. Bari maaflah diri ambo. Kini kito basuo baliak di dalam video channel kesayangan kito, Explore Sumatera Production. Basamo ambo, Inyiak Gunuang, kito akan mancubo mambaokan tutorial caro pidato adat atau pasambahan adat maanta kapan. Yang mano sabalun-balun ko alah kami cubo mahadirkan video-video pidato adat, manjanguak, malalukan juadah, malalukan siriah, dan maanta marapulai. Kini kito cubo baliak. Tapi sabalun kito lanjuik, usahokanlah dunsanak kasadoanyo manonton video nan kami buek ko sampai habih, supayo indak ado kasalahpahaman. Sabaliak dari itu, dunsanak, jikok dunsanak suko jo video kami, barilah kami support, like dan share video ko, dan jan lupo dunsanak subscribe channel kami. Tanpa support dari dunsanak, kami indak ado apo-apo. Kami berkarya sambia baraja untuak malastarikan adat Minangkabau dari nagari rantau. Di dalam kami panyampaian kok ado salah-salah kato atau kalimaik nan sumbiang, bari maaf di dalam. Pasambahan maanta kapan. Kalau saurang maningga dunia di Ranah Minang, wajib atas bako, suami atau istri, dan anak maanta kapan kapado famili nan maningga dunia. Maanta kapan ko dilaksanakan oleh niniak mamak sarato korong kampuangnyo ka rumah urang tuo nan maningga dunia. Adopun di dalam pasambahan maanta kapan ko, musti kito katahui pulo tata tertibnyo. Ado tujuah tata tertib di dalam pasambahan adat maanta kapan. Nan partamo, musti baiyo. Antaro pihak nan samo datang itu mancari kato mupakaik. Hal iko dilakukan sacaro babisiak-bisiak sajo, sanak, indak balapaskan. Nan kaduo, mintak sipatan atau mintak pituah kapado datuak. Nan katigo, baru malalukan kapan. Nan kaampek, pidato manarimo kapan dari si pangka atau pihak dari mandiang. Nan kalimo, mintak izin atau mintak pituah kapado datuak untuak mintak izin turun. Nan kaanam, mintak izin turun dari rumah mandiang. Nan tarakhir, yaitu jawaban mintak izin pulang dari silang nan bapangka karajo nan bapokok. Jadi, dunsanak, ambo cubo uraikan ciek-ciek pasambahan adaik maanta kapan. Kito mulai dari pasambahan, yaitu mintak sipatan atau mintak pituah kapado datuak. Baa bunyinyo, dunsanak? Dangakan, dunsanak. Angku Datuak. Di Angku Datuak tibo panyambahan. Jauah Datuak ka sayo jalang, ampiang Datuak ka sayo hadang. Sungguah pun ampiang Datuak ka sayo jalang, sayo jalanglah Datuak jo panyambah. Di Datuak bana tibo sambah. Sambah nan ka sayo sambahkan kapado Datuak. Duduak lah lamo sakutiko, rokok sabatang lah digiliang, siriah sakapuah lah dikunyah. Baa to nan kini? Alah kok jadi nak manyabuik nan taraso di ati, nan takalang di mato. Karano Datuak lai sayo hadap, nak pituah sayo di Datuak. Sakian sambah dulu. Datuak Bandaro, di Datuak sambah sayo. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, diunjuakan lutuik nan duo. Lahia kapado Datuak sorang, batin di adok sarapeknyo, tapi samantang pun baitu, nak di Datuak bana tibo panyambah. Sambah ka sayo sambahkan kapado Datuak, nan bak pituah urang tuo juo. Talang di tanjuang barulak, diambiak ka junjuang siriah. Malang tak dapek ditulak, mujuah tak dapek dirayia. Pihak kapado si mandiang nangko, lah singkek umua, lah panjang langkah, lah putuih pandang ka dunia, lah taruih pandang ka akhirat. Baa dek adaik Datuak dalam nagari nan baico nan bapakai, banaiak baturunkan, mati anak mangapani bapak, mati bapak mangapani anak, mati istri mangapani suami, mati suami mangapani istri. Baa tu nan sakarang ko kini, alah tadulu anak daripado bapak. Satantangan kain kapan nan salampih dari bako dinamoi. Ucapan Datuak dalam Bodi Caniago, sajo iyo sayo palalukan kapado Datuak Malayu Mandai Ujung. Sambah sayo lah naiak, titah Datuak sajo iyo sayo puunkan. Sagitu sambah pado Datuak, Datuak sambah sayo. Jadilah dunsanak kasadoalahnyo, sagitu dahulu nan bisa ambo sampaikan tutorial maantah kapan. Lain kali kito sambuang baliak, yaitu tutorial caro manarimo kapan dari pihak si mandiang. Dek bahubungan badan nan kurang sehat, di lain wakatu kito sambuang baliak. Tarimo kasih dunsanak kasadoalahnyo. Mohon maaf atas sagalo kakurangannyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.